İyi misin Yiğit? Gel bakalım. İyi misin? İyiyim Ertuğrul Bey'im, merak etmesin. Çok kötü görünmüyor. Noyan'ın avradının verdiği bu elbiseden tez kurtulmak isterim. Hangi avrat dersin Yiğit? Adı Gonca Gül'dü. Yılan gibi bakan gözleri vardı. Tanır mısın beyim? Obadaki fitnenin tam da içindeydi. Turgut. Cenk de diyemedim. Belli ki Noyan'ın hatun olmuştu. Beyim bunlar birbirlerini nasıl bulmuşlar ki? Köpek. Onları bir araya getiren belli ki köpektir. Birbirlerini kenefte buldular. He mi beyim? Pek de yakışmışlardır birbirlerine. O iki rezil için ağzını kirletmene değdi mi şimdi? He vallahi kardeş. Doğru dersin. Bu açıda bu fitneye ortak eden belli ki o soysuz hatundur beyim. Doğru dersin Turgut. Beyim, bu şerden hayır çıkarmak da sana düşer. Bu soysuz taifesinin beslendiği in bizi hayra götürecektir Bamsı. Gayrı o inden gözlerimizi ayırmayacağız. Obaya dönüşümüz de yoktur. Köpek ve adamları her yerde bizi arıyordur. Benim yüzümden. Benim yüzümden sen de ablam da zarar göreceksiniz. Emir Saadettin adını hain diye yaftalayacak. Peşine düşecek. Hepsi benim yüzümden. Adın gibi yiğit olduğunu gösterdin Yiğit Alp. Devletin de, hakkın da yanında durdun. Olanlarda senin bir dahlin yoktur. Merak etmeyesin. Benim bu canda yaşamaya hakkım yoktur Ertuğrul Bey'im. Yaşadığım her vakit yeni bir bela, aldığım her nefes sevdiklerime zuldür. Gayrı bitmeli. Benim bu kaç göçe gayrı tahammülüm yoktur. Alper, Buyur beyim. Geyikli mağaraya gidiyoruz. Hadi. Gel kardeş gel. Nicedir üstümüzden kara bulutlar eksik olmaz. Ne içimizi ısıtan güneşi görürüz, ne de bulutlardan gelen rahmeti. Hep bu defa felaket karşımıza nereden, nasıl dikilecek korkusu. Bitmek bilmeyen bir ızdırap. Onun için birbirimize kenetleneceğiz. Sabredeceğiz. Savaşacağız. Gökçe kızımın da, Yiğit Alp'in de, bizim de tek kurtuluş yolumuz budur. Bu ıstırap ne zaman biter bilmem. Lakin ne zaman başladı çok iyi bilirim. Rahmetli babamla birlikte Ertuğrul'un sözünü dinleyip bu topraklara geldiğimiz günden beri, sultan için cenk ettiğimiz günden beri, bu topraklara gelmeyeydik, Halep'te kalaydık, bunların hiçbiri başımıza gelmeyecekti. Lakin gayrı biz bitmek bilmeyen acılarla,
ıstırapla hasbihal olmuşuz. Moğollardan uzak, mutlu bir hayat sürmek gayrı hepimiz için hayaldir. Üstüne üstlük bir de bana musallat olan bu illet, beklemenin ne kadar acı olduğunu öğretti bana. İki kardeşim orada, Cenk'te, ben burada. Rabbim bizi sınar oğul. Muhakkak. Bu öyle bir imtihandır ki. Huzur bulmak için